Happy Sabbath, kakabsat. Kaya tagyaman tayo kinapo Diyos, dimteng temanen, kada ito yung oras, nagkakadwa tayo. Tapno, adalin tayo, kinripasuan tayo kakabsat, iti leksyon tayo, kada ito yung lawas. Nga iso iti usaren tayo met, into no, giinadal tayo, iti Sabbath school lessons tayo, when iti bukod tayo kakabsat, nga panagadal iti sauna po Diyos. Datayon iti lesson number 2, iti quarterly tayo kakabsat, iti kari, agnanayon atulag iti Diyos. Ket dawatek nga agmaymaysa tayo nga agkararag kakabsat. Managayat man nakabalin amin nga Diyos, ama amin nga dapat sa dilangit. Agyaman kami kada iti gundaway amang inted mo manen kada kami. Tapno kakadwa kaming agadal iti napateg nga saong. Adalan mi iti leksyon nga iso iti hinted mo kada kami kada iti nalawas. Dawatin mi o Diyos na idalan na kami nga kitain mi iti nabalitukan leksyon kada ito'y nga inadal mi. Ngamang tedmet kada kami iti pamati kadagiti amin nga ibagam kada kami o Diyos, kat atyan mi, kenteng-ken mi, kanaramutin mi. Iti Santong Espiritum, ti mangidalan kuma iti pagnagiinadal mi. Iti dawatin mi, kinaganap mo Jesus. Amen. Datayon kakabsat, iti lesson number 2, iti paulo na, kat Covenant Primer. Mangirugi iti Tulag. Idi napanalawas kabsat ti nadal tayo dayjay leksyon tayo anya iti napasama. Inted ti leksyon tayo nga ni Apo Diyos ket pinarswana iti amin nga adda uray pa iti tao kabsat akas dayjay kunatayo nga the crown of His creation. Ket indeklara ni Apo Diyos nga nasaya at da iti tao, it was a different declaration. It is very good. Gamgapo iti basol, dayjay kakabsat nga kondisyon iti tao, kondisyon iti pinarswa ni Apo Diyos nga very good. Ket nagsuwek, nagrugin anadadael, imayen kakabsat ni patay. Agyaman tayo ta ni Apo Diyos ket saan na nga binaybayan iti pinarswana, simrek kakabsat ket nangaramid iti tulag. Tulag nga isubli na manen, isalakan na dagijay nga nagbasol nga anak na. Iti adalen tayo itatakabsat nga lawas, daytoy reviewin tayo. Ket may panggap kadaytoy tulag, the covenant. Iti paset nga mayulok at masarakan iti Exodus 19 verse 5. Now therefore if he will obey my voice and keep my covenant, then he shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Kuna nakabsat ni Webster, iti definition na iti covenant. Webster defines covenant as a written agreement or promise, usually under seal, between two or more parties, especially for the performance of some action. Ilawlawag tayo kapsat, tati adalin tayo kat covenant primer. Tapno maalat tayo dayjay primer na panangrugi kadaytoy nga covenant. Alain tayo dya definition na. Iti may sa covenant ket isu iti panagtulag iti dua wen ad-adupay a partis kakabsat.
ket masapul nga adda iti naituding kadayjay a tulag nga aramiden digitoy nga partes. So with this definition, mapantay kakabsat kadaytoy inadal tayo kadaytoy nga lawas adda iti upat there are 4 covenants here. Tumuna kakabsat a tulag isu dayjay covenant with Noah. Basahin tayo iti Genesis chapter 6 verse 18. But I will establish my covenant with you, and shall go into the ark, you, your sons, your wife, and your son's wife with you. At dato'y kakabsat ni Apo Diyos ang nakitulag kini Noah. So, the parties are ni Apo Diyos kini Noah. At da kakabsat dayjay kari ni Apo Diyos kini Noah. Nga alain tayo dayjay background kakabsat, nga nakita ni Apo Diyos nga iti lubong ket iti panagbasol iti tao ket nakaron kimarulaw na yan. Imay dayjay tiyempo kakabsat nga nagbabawi ni Apo Diyos ket kunana masapol nga dalusak daytoy lubong a pinarswak. Ket babaen kakabsat iti layos ni Apo Diyos nagdesisyon nga dalusan na iti lubong. Ket adda kakabsat iti nakita na, adda iti napili na, nga isu iti kinatulag na, tapno iti tao a pinarsuana, ket agtultuloy kalpasan daytoy nga pannakadalos daytoy alubong kakabsat. Basahin tayo iti insurat dito'y Biblia may panggep kini Noah nga nakita ni Apo Diyos, kinatulag ni Apo Diyos. Iti Genesis chapter 6 verses 8 and 9, iti kunana iti Biblia kabsat, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Noah was a just man, perfect in his generations. Noah walked with God. At dadto'y kakabsat ni Noah, ninuwe ket maysa nga tao nga nagdesisyon akayat na iti makipagpagna kini Apo Diyos. Ket gapu kadayjay nakipagpagnana kini Apo Diyos kakabsat, ni Noe nagbalin analinteg a tao. Ni Noe nakita da nga isu iti nananay perfect kadayjay nga generation na. Gapu kadayjay parabor nga inted ni Apo Diyos kenkuana. Iti nagpintas kakabsat, iti nga inbaga ni Apo Diyos ken ni Noe, mangaramid ka iti daong. He gave the dimension, he gave the instruction, no kasano iti pannakaaramid na. Ket iti naisurat iti Genesis chapter 6 verse 22. Thus Noah did according to all that God commanded him, so he did. At dadto'y kakabsat dayjay pamati, nga bunga iti parabor, nga binukal kakabsat dayjay a relasyon iti maysa a tao, isuna ni Noe, kini Apo Diyos. Kadayjay nakipagpagna ni Noe kini Apo Diyos, iti inaldaw-aldaw kakabsat. Nabukal dayjay apamati na nga anyaman ti ibaga ni Apo Diyos, isu iti tungpalen ken aramiden na. Ket naisurat nga ni Noe inaramid na
iti amin akas panangibilin iti Diyos kenkuana. Idin asumrekdan ijay daong. Idin nga imayen dayjay layos. Naisurat manen kakabsat. Genesis 7 verse 5. And Noah did according to all that God commanded him. Anyaman nga inbilin ni Apo Diyos kaninoe, babaen iti pamati tinungpal na. Kitamutay kakabsat iti istorya nga may dayjalayos iti pamilya ni Noe laeng iti naisalaken ken nagbiag dagiti amin at tao natayda. Dayjay kadi at tulag kakabsat. Tulag laeng agpaay ken ni Noe ken ti pamilyana. Saan kakabsat? Takadbayatan nga aramiden ni Noe dayjay daong. Inbaganan dayjay inbaga ni Apo Diyos kenkuana kadagiti tattao. Sino kadmet iti mamati? Agaramid ti dakkel a daong, taibagana nga adda iti umay alayos. Iti tiyempo nga awan pay iti todo nang nangrunay iti tiyempo nga awan iti bagyo nga mangited iti layos. Taidi dayjay nga panawon kakabsat. Iti panakasibog laeng dagiti mulmula. Babaen iti danom nga agapu iti daga ken dagiti linlin naaw nga ited ni Apo Dios agapu iti langit. At idog na paot dayjay panagaramid ni Noe iti daong. Adu dagiti nga tattao akadwana nga nagaramid iti daong. Ngem saanda anamati. Idin nga nalpasen iti layos. Ni Apo Dios kinunana ken ni Noe. Genesis chapter 9 verse 13. I set my rainbow in the cloud, and it shall be a sign of the covenant between me and the earth. Tanyo kabsat, nairaman na yun. Saan laeng nga ni Apo Diyos nakitulag ken ni Noe? No di nakitulag kadagiti aminen at taong agbiag manipod iti panawen ni Noe, kalpasan iti layos, inggana iti panungpalan iti yaay ni Apo Jesus iti may kadpo. Kunanan ni Webster, iti covenant must have a sign. It is sealed. Ket ni Apo Diyos kakabsat, He sealed His covenant. He sealed His covenant with the rainbow. Nagpintas kakabsat, tani Apo Diyos, inraman na ka, kadayjay at tulag na, idinakitulag ken ni Noe, nga maday iti may sa balakad na. Umay tumanen iti panakadadael iti lubong. Saanen nga babaen iti layos, no di kedi babaen iti apoy. Intun no makakita ak, iti may sa abulalayaw, ijay ayan dagiti ululat. Kunana ni Apo Diyos kanya, when saan kun adadadaelen iti lubong babaen iti danong. Agsagana ka. Ket babaen iti pamati, kayat kumet kakabsat iti makipagna ken ni Apo Diyos akas iti pannakipagna ni Noe. Mikadua at tulag nga insu iti inadal tayo is the covenant with Abraham.
Kahit kung basahin kabsat iti Genesis chapter 12 verses 1 to 3. Now the Lord had said to Abram, get out of your kindred, from your father's house to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. And I will bless you, and I will bless those who bless you, and will curse those who curses you. And in you all families of the earth will be blessed. At dato'y manen kaupsat iti tulag. So who are the parties ni Apo Diyos kini Abraham? Anya iti kondisyon nga inted ni Apo Diyos kini Abraham nga panawan na iti balay ni tatang na ken dagiti kakabagyan na. Ket anya dayjay kari nga inted ni Apo Diyos kini Abraham. Aramiden ni Apo Diyos ni Abraham adakkel a nasyon. Ket bindisyonan na ni Abraham. Agraman meten kadagijay nga mang bindisyon kini Abraham. Sana inbaga kabsat nga dagiti amin a pampamilya ditoy lubong ket mabindisyonan gapu kadaytoy tulag na kini Abraham. Masapul a kitain tayo daytoy kakabsat nga tulag umuna ni Abraham adda iti pamati na kini Apo Diyos. Gapu kadaytoy nga pamati ni Abraham kini Apo Diyos. Tinungpal na iti inbaga ni Apo Diyos kenkwana. Pinanawan na dagiti naganak na, pinanawan na dagiti kakabagyan na. Ket napan iti maysa adaga nga inbaga ni Apo Diyos nga isunto iti ited na akas tawid nga agpaiken kwa na. Saan na nga ammo dayjay adaga apapanan na. Ngem nagtungpal gapu iti pamati. Ket kunana ni Pablo kakabsat iti Galatians chapter 3 verse 6. And God accounted on Abraham for righteousness gapu kadaytoy a pamati na. Gapu iti pamati. Datayo met kakabsat. Ket mabindisyonan akadwa ni Abraham. Daytoy kakabsat dayjay pannakatungpal dayjay tulag ni Apo Diyos kini Abraham. Nga kadagiti amin a pampamilyas iti lubong ket mabindisyonan. Dayti kunana kabsat iti Galatians chapter 3 verse 29. Nga inton numamati tayo ken Kristo Jesus, maibilang tayo iti kapututan ni Abraham. Ket dayjay kari iti tulag ang nakitulagan ni Apo Diyos ken ni Abraham. Ket agbalinmet kada tayo at tawid kakabsat. Tawiden tayo dayjay tulag. Pamati iti tulbet kadayjay at tulag kakabsat. Iti mikatlo kakabsat nga tulag iti leksyon tayo. The covenant with Moses. Basahin tayo iti Exodus 6 verse 6. Therefore say to the children of Israel, I am the Lord. I will bring you out from under the burdens of the Egyptian. I will rescue you from their bondage, and I will redeem you with an outstretched hand with my great judgments.
Denggan nyo kapsat. Ni Apo Diyos nakitulag kini Moses. Nakita na dagijay a panagrigrigat iti anak na iti Ehipto. Nakita na dagijay panagrigat da ta nagbalinda nga adipen manipud kadagiti panakitulag na kini Abraham, panakitulag na kini Isaac, panakitulag na kini Jacob. Daytoy ang napili kakabsat a kapututan. At dadang nga agrigrigat ijay Ehipto akas adipen bondage. Ituloy tayo nga basaen na kari ni Apo Diyos. I will take you as my people. I will be your God. Then you shall know that I am the Lord your God who brings you out from under the burdens of the Egyptian. I will bring you to the land which I swore to give to Abraham, Isaac, and Jacob. I will give it to you as inheritance. I am the Lord. Inriing manen kakabsat ni Apo Diyos dayjay tulag na kini Abraham. Nga inted ni Abraham kini Isaac, ket ni Isaac inted na kini Jacob. Dagiti anak kapututan ni Jacob at dadan nga grigrigat. Itatan saan nga nalipatan ni Apo Diyos dayjay tulag na kini Abraham. Aunen kayo, irwar kayo. Itaramidin nyo laeng, agpamati kayo. Dagiti inaramid kakabsat iti anak ni Apo Diyos ijay Ehipto kabayatan nga aramiden ni Apo Diyos daytoy apan nakatungpal iti tulag. Aramid iti pamati. Sublyen tayo kakabsat. Dagiti inaramid dagitoy nga Israelitas. Idi nga sa bayi nga irwar ni Apo Diyos isuda. Ijay Ehipto. Malagip yun dahil maudi nga saplit. Diyan may kapito nga saplit kapsa. Iti sisirek, iti patay, kadagiti amin nga familyas iti Ehipto. Kaday nga malem, imbagana ni Apo Diyos, kini Moses, kini Aaron. Ibagayo kadagiti Israelitas. Nga ikanda iti dara, iti bautek, iti arwangan mo. Putting blood on the doorpost is an act of faith. Titimbagana ni Apo Diyos ken ni Moses, umayto day anghel ni patay. Ket inton no makita na day ta adara iti bautek iti balay. Labsan nanto. That was the Passover. Labsan to day anghel day jay abalay nga iti bautek iti arwangan na adda iti dara. The blood of the Lamb represents the blood of Christ. Nga isu iti mangsalakan iti amin ang managbasol nga adda iti pamati na. Pamati nga adda iti aramid na. Amuyo kakabsat. Iti pamati is an action. Mamati aramida. Namati digitoy nga Israelitas, inaramid da akas iti inbaga ni Apo Diyos. Isungon nakita tayo, dayjay apan nakitulag ni Apo Diyos iti Israel, dayjay inkari ni Apo Diyos, tinungpal na iti Israel. Nakita tayo kakabsat nga kadigitoy nga talong imununa ang nakitulagan ni Apo Diyos. God made a covenant with Noah. God made a covenant with Abraham. And God made a covenant with Moses nga isu iti tulag na iti Israel.
iti tulbek kakabsat, isu dayjay pamati kini Apo Dios. Iti panagtungpal iti tao nga isu iti nakit nangaramidan ni Apo Dios iti tulag. Akas iti kunana iti definition kabsat, a covenant has a party of two or more. At datin baga ni Apo Dios kini Noah, babaen iti pamati inaramid ni Noah. At datin baga ni Apo Dios kini Abraham, babaen iti pamati ni Abraham inaramid na. At dati tulag ni Apo Dios kini Moses ken iti Israel, babaen iti pamati inaramid iti Israel. Kitain nyo kabsat, sakbay nga ited ni Apo Dios iti maysa a bilin before God gives an order or a command, masapol nga addamun una iti pamati. Mawatan tayo kabsat. Mabukal nga umuna dayjay relasyon tayo kay na Apo Dios, sakbay nga ibagana dayjay aramiden tayo. Tano alaen tayo kabsat iti panagtaray iti tulag ni Apo Dios, insalakan na nga umuna iti Israel, inruwar na nga umuna iti pannakaadipen da, sakbay na nga inted kadakwada dayjay 10 abilin tapno tungpalen da. In the same situation, adda tayo kakabsat nga adipen iti basol, we are under the bondage of sin. Aramiden ni Apo Dios akas ti inaramid na ti Israel, isalakan na tayo nga umuna. Babaen iti pamati tayo, sanan to ibagamet laeng, dagitoy iti aramiden nyo. Isungan o, kitaan tayo kakabsat, iti panagrelasyon tayo kan Apo Dios, ket buklen dayjay panakitulag ni Apo Dios kada tayo. We confirm dayjay atulag babaen iti pamati. Dayjay pamati nga agaramid kadayjay nga paset tayo kadayjay atulag. Tapno makita tayo kakabsat, nga tungpalen tayo dagijay nga ibaga ni Apo Dios, isu dagijay bilin na kakabsat. Agsipod ta, insalakan na tayo. Agtungpal tayo, gaputa na isalakan tayo, babaen iti parabo. Napilik kakabsat nga ited dayto nga ilustrasyon, tapno maawatan tayo dayto inbaga iti leksyon tayo. Nga adda dayjay procedure iti panakitulag kini Apo Dios. Umuna, isalakan na tayo, tapno agtungpal tayo, kadayjay nga ibilin na kada tayo. Malagip yu kabsat dayjay babae, nga inpandag iti pangpangulos iti iglesia kini Apo Dios. Adda basol na. Kuna dagitoy nga pangulo, natiliw mi iti akto nga makikamkamalala. Anya iti lintag, anya iti bilin kakabsat, nga isu iti dinadael daytoy a babae. Exodus 20 verse 14, the 7th commandment, thou shalt not commit adultery. Ket adda iti lintag iti panawen ni Moses, ingganay iti panawen ni Apo Jesus, nga no adda iti maysa a babae caught in the act, this
adulteress will be stoned to death. Nga mamutay mo't dayjay kakabsat nga istorya. Kunanan ni Apo Jesus ngayong sungbat kadigitoy nga accusers dayto nga babae. When sinuman nga awan ti basol na kada kayo, isu ti umuna nga mangubor kadayto nga babae. Agsipud ta awan iti mailaksid. There's no exemption to sin. Daytoy a babae saan ang napapatay kadayjang aldaw. Let's continue to the conversation of the woman. Kunana ni Apo Jesus kadayjang babae ayan nan dagijay nga mangpapabasol ken ka. Sungbat di babae Apo awan ka. Denggen nyo dayjay bagana ni Apo Jesus. Neither do I condemn you. Kahit na sawen, naisalakan ka. Go and sin no more. Daytoy a babae, idin ang naisalakan. Siraragsaken kakabsat anang tungpal iti bilin ni Apo Diyos. Ti sangapulo nga bilin nang nangruna dayjay may kapato abilin nga isu iti dinadail na. Iti may kapat kakabsat nga tulag iti leksyon tayo, isu dayjay the new covenant. Jeremiah 31 verse 33, kunana kakabsat, but this is the covenant that I will make with my house Israel. After those days, saith the Lord, I will put my law in their minds and write it on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. Sino digiti partis ito atulag ni Apo Diyos kinti Israel. Anya iti kari, the term of the covenant. Ti kari kakabsat, in karina ni Apo Diyos, nga ikabil na iti linteg na kadagiti panunot in the mind. Sana isurat iti linteg na kadagiti puspuso. Kakabsat ko, no kitain tayo, dahito inadal tayo nga leksyon. At dadayjay bilin ni Apo Diyos. At dadayjay bilin ni Apo Diyos. At da iti inbilin na kini Noah. At da iti inbilin na kini Abraham. At da iti inbilin na kini Moses. Itatan at da dayjay inbilin na iti ili iti Israel. Ngam kada iti baro tulag ka sa the new covenant ni Apo Diyos was specific kadayjay nga ibagana. I will put my law. Daytoy a law nga ikabil ni Apo Diyos kabsat iti isip, iti puso, iti Israel nga nakitulagan na. Kakabsat ko, isu dayjay asangapulo abiling. Ang pahinga ikabil ni Apo Diyos kakabsat, dayjay sangapulo nga bilin iti isip, iti puso, kadayjay apan pakitulagan na. No alain tayo dayjay inadal tayo, idjay maipanggep kini Abraham, datayo kakabsat nga addan ang nakikipamati kini Apo Jesus. Na ibilang tayo kadaytoy atulag. We have entered into the covenant when we believe in Jesus Christ. Anya iti importance kakabsat, dayjay alintag iti isip iti puso tayo. Tapno agbalin tayo nga datayo dagiti tattao ni Apo Diyos. Ket isuna iti Diyos tayo.
Iti tulag kakabsat ket isuna iti mang bantay kadatayo. It is a guard, it is a wall, it is a protection nga ited ni Apo Diyos kadagiti anak na. Tapno dagitoy anakitulagan na kakabsat. Ket saandan nga aramiden iti basol nga isu iti mangisina kadakwada ken ni Apo Diyos. Idi nga inbaga na Apo Diyos nga isurat na iti tulag na kadagiti isip ken puso. God is telling us, I will not force it on you. Isu nga iti leksyon tayo kabsat, buklen na nga adda iti tulag iti covenant as two parties ni Apo Diyos ken dayjay tao a nakitulagan. Nakitulag ni Apo Diyos kadagiti anak na. Sikaken iti siya inraman na kadayjay a tulag. Iti pagragsakat no aramidek babaen iti pamati. Agsipud ti insalakan na ni Apo Diyos babaen iti parabor ken Kristo Jesus. Dayjay paset ko kadayjay atulag. Anya paset ko, anya paset mo. Dayjay inaramid kakabsat ni Noe. Dayjay inaramid ni Abraham. Dayjay inaramid dagiti Israelitas. Nang nangruna dayjay inaramid ni Noe. And Noah did all according to what God has commanded him. Babaen iti pamati mabalintay itong aramiden met kakabsat. Dayjay nga ibilin ni Apo Diyos kadatayo. Apay, agsipod ta insalakan na tayo. Ket babaen dayjay ragsak tayo ta insalakan na tayo. Dayjay pamati tayo kakabsat, tungpalin tayo. Dayjay nga inbaga ni Apo Diyos. Buklen kakabsat, iti inbaga ni Ellen White, iti Desire of Ages, page 329 and 330. Iti maudi nga balakad, iti leksyon tayo. The yoke that binds to the service is the law of God. The great law of love revealed in Eden, proclaimed upon Sinai, and in the new covenant written in the heart, is that binds the human worker to the will of God. Nagpintas kapsa. At dagayam dayjay nga mang repet, mang silyo, kadatayo ken ni Apo Diyos. Isu dayjay alinteg, linteg iti ayat na nga inted na iji Eden, nga isu iti inbaga na iji Sinai, nga isu iti inkarina nga isurat na kadigiti puspuso tayo. Kuna namanen ni Mrs. White, if we were left to follow our own inclinations, to go just where our will would lead us, we should fall into Satan's rank and become possessors of his attributes. Therefore, God confines us to his will, which is high and noble and elevating. He desires that we shall patiently and wisely take up the duties of service. The yoke of service Christ himself has borne in humanity. He said, I delight to do thy will, O God. Yea, thy law is written in my heart. Psalm 49 verse 8. Love for God, zeal for his glory, the love for fallen humanity brought Jesus to earth to suffer and die.
This was the controlling power of his life. This principle, he bids us to adopt. Iti panagbiag tayo tinaldawal-daw. Tapno matungpal tayo, maaramid tayo, dayjay isun kakabsat, iti ikangkanta tayo a theme. Iti iglesia tayo, iti uneg, iti 5 nga tawen, I will go. Nangeg tayo, dayjay panagrigat, iti tattao. Nangeg tayo met, dayjay panangibaon ni Apo Diyos kada tayo. Sumbat tayo, Apo, I will go. Ngimsakbay tayo nga mapan, masapul nga amuan tayo kakabsat. Nga dayjay linteg, nga insurat ni Apo Diyos kadagiti puspuso tayo. Inkabil na kadagiti pampanunot tayo. Isu, iti driving force, iti biyag ni Apo Jesus. Ket dayjay met nga prinsipyo, iti panagbiag ni Apo Jesus. Kayat na met nga isumeten iti pagbiagan tayo. Iti parabor ni Apo Diyos, isu kumakakabsat, iti adda kada tayo. Agyaman na, insalakan na tayo. Ket babaen ti pamati, kayat na nga aramidin tayo, dayjay tulag, nga kadua tayo, isuna iti nagdawat. Pagkararag tayo kakabsat. Maminsan pa magyaman kami, kasi kay ti Diyos nga intuno makitulag ka. Ipakaduam dayjay nga kari ket babaen kadayta nga ayat mo ken iti pamati. Tungpalang dayta nga kari. Awampay iti karim o Diyos nga mo nga tinumpal. Agyaman kami iti karim nga isurat mo iti linteg mo, linteg iti ayat. Kadagiti puspuso ken isisip mi. Tapno addaw Diyos iti nadekdeket apan nakirelasyon mi ken ka. Tapno mabiyag dayjay pamati mi, pamating agaramid iti pagayata. Ama, tulungan na kami. Inggana nga dayjay akababalin iti anak mo, maimuli iti kababalin mo. Iti naldaw-aldaw ko mga panagbiag mi o Diyos. Kas kininuwe makasara kami iti parabor ken ka. Agyaman kami kada itong eleksyon ni Diyos. Agyaman kami iti aldaw nga Sabbath. Agyaman kami iti panangisalakan mo kada kami. Itinagan niya po Jesus. Amen. Kenamen. Gana numay nga lawas manen kakabsat. Agpakada kami. Akas dayjay kang kanayon ming ibagbaga. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Happy Sabbath.